þá komum við að klösunum og það kannski það þá komið eitthvað sem nýtt í C++ sem ekki í hérna C. Nú ætlum ég að breyta þessu í staðan fyrir að segja struct land þá ætlum ég að segja class land. Nú ég að búa til klasa sem heitir land og ég segi þessi klasi sem heitir land hann hefur þessa liði nákvæmlega eins og ströktið hann hefur einhver ákveðin gögn þannig að því leiti getur sagt að þetta þó alveg eins ég ætla að bæta hérna við að ég ætla að segja að eitthvað public svona spámaðist betur ég eftir hvað þetta public þýðir þetta ef ég ger þetta svona sagt þessi opinberi liðir eða public liðir þá ég raunin getið notað þetta nákvæmlega eins og ég notaði ströktið á þann sem sagt nú ég bara búin að búi til klasa sem heitir land og ég segi þessi klasi sem heitir land hann hefur opinbera liði eða public liði sem eru íbjöfjöldin stærðið, nafnið og álvan hvað þín líkt og ég get prófa að þýða þetta og keyra og sjá um þetta virka bara alveg eins það sem bætist við með klasana frá ströktinu það að klasar geta líka haft einhver ákveðin föll ég get til dæmis yfirlýst hérna inn í klasanum sagt eitthvað hérna ég ætla að búa til föll sem heitir þéttbýli og þetta þéttbýli á að segja mér hversu þéttbýl landið með því að deila hvað að taka íbúafjöldan deilt með stærðinni eða eitthvað þínlíkt þannig að þá segja ég hérna og þá skila mér þá vantalega doppultölu sem að segja mér hversu landið er þéttbýl hversu margir íbúar per ferkilometra en ég ætla að segja yfirlýsi hérna fall sem heitir doppul þéttbýli en eitthvað er það, jú þéttbýli svona og hérna ég bara að segja það fall í klasanum sem heitir þéttbýli það færin enga færibreytu en það skilar einhverju doppultölu og þetta bara nákvæmlega mjög svipað eins og því ég setti yfirlýsinguna efst uppi því ég var útbúa þessi föll sem við vorum venjulega búin að gera síðan þarf ég að útfæra þetta fall segja hvernig það virkar og ég ætla að gera það hérna fyrir neðan meinfallið og ef ég til að gera það þá segi ég ok, ég kem með yfirlýsingahlutan hvað tagið sem það skilaði var doppul og það hét hvað þéttbýli og svo opnaði fallið svona var þetta jörglega rétt hjá með þéttbýli nema hér glemdi ég einu ef ég yfirlýsi þetta svona þá heldur þetta sé bara nákvæmlega eins fall eins og við höfum alltaf verið að gera en nú erum við útbúið svona klasafall og þá þurfum við að segja þetta er sem fall í þéttbýli en það er í klasanum sem heitir land eða það tilheyrir klasanum sem heitir land þannig hér að fara að segja hér er ég að fara útfæra fallið útfæra fall sem að skila gildinu doppul það klasafall í klasanum land og fallið heiti þéttbýli bæti sem þetta við þetta land 2.2. til að segja það að þetta sé hluta klasanum land við getum verið með annan klasa sem að líka hefði þetta fall og þá bara héti það þéttbýli en það verði það bara einhverjum öðrum klasa ok það sem þetta fall á að gera þá bara returna hvað varast íbúafjöldanum deilt með íbúar heiti það deilt með í stærð hérna ég glemdi svo sem að tala það að þessi nafngiftaregla að setja svona í á undan þetta er stundum kallað einhver ungverska nafngiftavenjan hún gengur út á það að við tökum alltaf fyrsta stafin í tæginu og setjum á undan þannig við vitum alltaf að hvað tægið er og hérna þegar ég var að gera þetta dæmi þá hef ég greinlega verið að nota þessu ungversku reglu þetta bara ein leið til að búa sér til einhverja venjur svo sem allt er lagi að viti að þetta er til einhver svona regla svona venja en þetta er ekki það sem og þetta mætti rauninni heita bara hvað sem er mætti heita bara sér löglegt breytunafn íbúar eða hvað sem er en ok ég fór þessa leið þarna en allavega þetta átt að skila okkur íbúafjöldan deilt með stærðinni Nú bæðir þetta integrar eða það ekki, þannig að við myndum fá heiltöludeilingu eða við myndum ekki gera neðan ráðstafirnir. Þannig að við þurfum að kasta annar hvort tölun yfir doppul. Þannig að ég ætla þá að segja static cast. Static
í hverju nú hér. Svona static cast. Hvað, ég ætla að fara yfir í dobbúl. Og ég ætla að taka þessa tölu sem heitir í íbúar. Þannig að, með þessu þá væri búin að fá hérna, þetta heiltala, en með static cast dobbúl þá myndu þetta gefa okkur einhver dobbúltölu. Og þá fáum við heiltölu rauntölu deilingu að því við verum með dobbúltölu og heiltölu. Þannig að þetta myndum við endalega skila okkur þéttbýlinu. Nú, hvernig myndum við kalla á þetta fall? Hér geti ég sagt eitthvað svona, sé át þá núna, píla eitthvað, stærð landsins er. Píla, Ísland.þéttbýli. Svona. Og hérna kemur sem sagt þið tóku kannski eftir því að ég veit ekki áðan því ég útfæri fallið að þeir segir ég ætla bara að nota þetta í íbúar til með í stærð en við sendum það ekki inn sem færubreytu hver væri íbúarfjöldum stærðin og hérna og það út af því að þetta fall sem sagt í klasanum og þegar við köllum á fallið þá setjum við eitthvað nafn á tilviki, punktur nafni á fallinu og þá fær fallið í rauninu upplýsinga um alla liðina, klasaliðina eða hérna, gagnaliðina sem að tilhera viðkomandi tilviki. Þannig að með því að segja Ísland.þéttbýli þá fær fallið inn í rauninni þessa fjóra liði hérna. Ég geti breytt liðanum inn í fallinu og hérna breytingin myndi skila sér. Hvernig myndum við að gera það ef maður ætla að gera það? Gera hvað sér? Bara að kolpa eins og hann að tala, kolpa í reference og svo breytu eða svo er eitthvað að... Value? Já, svo ef maður ætla að breyta innihaldun ekki bara fá gildið, fá hlutum og kolpa í þarna... Fá breytum, frá breytingunum tilbaka, sem sagt? Já, eins og maður verið með voipata sem að nota rann. Ja, sem sagt þetta er í rauninni eins og call by reference já. Það er að segja ef ég breyti einhver hann inni þá breytist það í Íslandi punkt já, default er call by reference já, default er call by reference þannig að sagt, núna fær fallið allar upplýsingarnar um Ísland íbúafjöldunum stærðina, nafnið og álfuna að því ég segi að því ég ræsi fallið með því að segja Ísland punktur eitthvað Þannig að alltaf þegar við ræsum svona föll, þá kemur alltaf nafn á tilviki, punktur, nafn á falli. Og í raunin erum við búin að vera að nota okkur þetta oft, til dæmis í strengjabreytunum, þá segir þetta segja nafn á einhvern streng, punktur, lengð. Þá er bara nafn á strengnum, það er nafn á tilvikinu, punktur, lengð, þegar þá nafn á fallinu sem er búið að útfæra í strengklasanum. Eða við ekki áttum sagt cout.setf cout er nafn á tilviki af einhverjum input file string eða þetta reyndir ekki file þetta er bara sagt, þetta er cout er tilvika af einhverjum ströym og í þessum ströym er skilgreint þessi föll setf og hvaða nú föllin heita þannig að það er það sem við erum búin að vera að gera þegar við segjum eitthvað svona nafn á tilviki punktur eitthvað það er bara akkur þetta sem við höfum verið að gera Það búið útfæra eitthvað falli í klasanum, við erum að kalla á það falli í klasanum og ef við setjum nafn á tilviki punktu nafn á fallinu, þá fær fallið allar upplýsingar um allt það sem er í tilvikinu. Þannig að í þessu tilvili, þá myndi hér væntalega skrifaðast út, stærð landsins er og svo myndum bara taka það sem er í Ísland.íbúar og deila með Ísland.í stærð, það skilaði einhverju niðurstöðu og niðurstöðunni skilað og það skrifum við hérna út þannig ef ég núna þýðu og keiri að þá kemur eitthvað svona stærlandsins er 0,009 stærlandsins að það gefur þéttbýllandsins er 0,009 er þetta ekki eitthvað bull hvað er já það er að því ég var ekki búin að stilla ég seti stærðin á 103.000 en íbúafjöldin er ennþá 1000 þessum við gjum svona láttala hérna en Hérna ætla ég ekki að segja starri landsins, ég ætla að segja þéttbýli landsins.
Já, akkurat. Þetta er bara gamla tölur. 879. 5 árum eftir landmann, það var þetta þétt bíl landsins. Ef að landmann var þá sem við vitum alltaf ekki um. Já, en hvað segir ég? Er við menn að höndla þetta? Eitthvað spurningar? Þá kemur næsta sem við ætlum að spá í. Hérna, ef ég væri nú með, segjum að ég væri að búa til einhverja breytu, einhverja breytu sem heitir tala, þá get ég í rauninni frumstilt breytuna um leið og ég bý hana til. Gert eitthvað svona. Hvernig færi að gera það með því að hérna, ef við erum að vinna með einhverja klasa, að búa til tilvika á klasanum og setja eitthvað gildi í klasan eða í tilvikið um leið og við búum til þetta tilvik. Við getum bara gert inn í klasan. Jú, ef við getum búið til fall sem að heitir smiður eða konstruktor, búum til sem að segir hvernig við ætlum að frumstilla þetta. Þannig að ég ætla að bæta við í klasan einhverjum svona smið og þegar við búum til smið, sem smiður er bara fall, en hann hefur sérstaka einlega eða sérstakt smiður eða fall sem er smiður, það heitir alltaf sama nafni og nafn klasans. Það er að segja, nú heitir klasin hérna, hann heitir land og smiður nætti þá að heita land líka. Nú, smiður skilar aldrei einu gildi, þannig að það ætti að vera void fall í rauninni, en af því að smiður er alltaf void fall, þá er bara sleppt því að setja þetta void og það er ekki hægt að setja það. Bara, sett, ef ég segi hérna, nú ætlum ég að búa til fall sem heitir land, þá segi kerfið, ok, nú ertu að yfirlýsa fall sem heitir land, klasin heitir land, þá er þetta smiður. Og að því þetta er smiður, þá veit ég að það er void skilagildi og þá skal þú eitt vera að setja það hérna, ég veit það alveg. Þannig að við sleppum því að setja void land. Segjum bara land, sett við erum að yfirlýsa fall sem heitir land í klasanum land og þá er það smiður. Konstruktor og einsku. Og það sem smiður gerir, hann frumstillir eða smíðar í rauninni tilvika á klasanum eða frumstillir tilvika á klasanum. Og hérna er ég sem þetta yfirlýsa smiðin eða konstruktorinn og ef ég útfæri hann hérna á eftir að þá er sko svipaða reglur sem að gildum það þegar ég útfæri hann að ég þarf fyrst að segja að ég er að útfæra hérna fall sem er í klasanum land. Það kemur ekki dvoit á undana því að hann veit þetta smiður, þetta er fall í klasanum land sem heitir land. Svona. Þess að ég er útfæra fall í klasanum land sem heitir land, nú að þetta er saman upp þá er það smiður, þá hef ég ekki neitt skilagildi. Svo opna ég fallið og hér get ég sett eitthvað inn. Ég get sagt til dæmis í stærð, hvað ég að segja að sjálfgefi gildi fyrir stærð á landi sé. Eitthvað tillögur? Eitthvað bara, 5.000 ferkilometrar, það er svona default gildi á stærð á landi. E íbúar, default gildi fyrir íbúafjölda í landi það er 10.000. Eða eitthvað, við höfum bara að setja eitthvað inn. Default gildi á nafn á landi, eða við skulum fyrst taka álfuna, það heit S álfa. Er bara eitthvað, álfan mín. Og default gildi á nafn lands er eitthvað landið mitt. Þannig að, en nú erum við að passa okkur, hérna, munið nafn landsins, hérna er karakterfylgi, en við getum ekki sagt síðan nafn er sama sem, af því það er ekki til neitt gildistökuverki fyrir karakterfylgi, þannig að við segjum þá hvað strcpy, string copy, hvað síðan nafn var það, sem við ætlum að setja inn í, og svo ætlum við að setja einhvern texta inn í það, landið mitt.
Nei, svona. Og semi koma. Sem, nú ég búin að búa til smið. Og þessi smið, það sem þessi smiður gerir er að setja inn þennan texta hér. Þannig að þegar ég, núna sett alltaf þegar að við búum til nýtt tilvika klasa þá kallað á smið sem að frumstillir eða býr smíðar tilvikið getum við sagt. Ef við búum ekki sjálf til smiðin þá einhver default smiður eða sjálfgefin smiður sem til sem búin til fyrir okkur raunni en sá smiður gerir ekki neitt. Þannig að hann frumstillir ekkert gildin. Ef við viljum frumstilla gildin þá búum við bara til smiðin og þá kemur hann í staðinn fyrir hennar sjálfgefna smið. Þannig að nú erum við búin að búa til smið og smiðurinn, þá þessi smiður alltaf keyrður upp þegar ég bý til tilvika á klasanum. Þannig að þegar ég segi hérna land, my land, þá keyrir smiðurinn upp og smiðurinn setur þessu gildi inn, þannig að landið mitt og álfa mín og 5.000 og 10.000 eða hvað hann var og svo bara hætti smiðurinn. Og til dæmis núna þá, ef ég myndur bara henda þessu hérna út, þá eru komin þessi gildi inn sem smiðurinn keyrist upp og hann setur þessi gildi inn. Hér býja til annað land sem heitir Ísland og hér geti ég sagt, segjum að ég vil bara setja svo, ég búin að setja þessi default gildi inn, svo vil ég kannski setja svolítið leiðinlegt að hafa Ísland og það heitir bara landið mitt. Þannig ég ætla að segja strcpe, hvað þá, Ísland.cnab. Það sem nafni á karakterfylkinu fyrir Ísland, fyrir sem geymir nafni á Íslandi. Hvað, ég ætla að kalla þetta Ísland. Nú, ég geti sett alveg sama hátt, eða náttúrulega ekki nota strcp, ég geti sett inn í hina liðina ef mér sýndist svo. En nú allavega, ég hef ekki búin að setja hérna í stærðina, segja það sé 103.000. Nú, hitt myndi bara vera þá það sem default gildin, ef ég set ekki yfir það. Það að segja, sagt, íbúafjöldin, hvað var það? Íbúafjöldin verður þá ennþá 10.000 og álvan héti bara álvan mín. En svo geti ég bara valtað í veð ef ég vildi. En þetta var nefið því þetta upp núna. Þá sjáum við að núna þéttbýlansins er þetta. Nafnið, það heitir Ísland. Hvað, íbúafjöldin er 10.000 að því ég breytti því ekkert, það var það sem ég setti inn í smiðnum. Ég setti að stærlandsins var 10.000, það var það sem ég setti inn í smiðnum. Ég setti íbúafjöldan 5.000, en svo setti ég yfir það að vera 103.000, þannig með því ég bara setja beint inn. Og álvan hétt ennþá álvan mín. Þannig að smiðurinn keyrist upp og frumstillta eins og við sögðum. Og ég stundum setta svona bara til að hnykkja á því ennþá betur að smiðurinn keyrist þannig upp. Ef ég myndi nú, þó að það sé ekki venjulegt fyrir smiðum að setja út einhverja útskrift, ef ég segi nú bara hérna inn í smiðunum, sé out, píla, og ég ætla að skrifa hérna keyri færi breytulausan smið. Prófa því að þetta er svo að keyra. Þá kemur hérna, keyrir færibyldlausan smið, keyrir færibyldlausan smið, kemur þetta eitt brenglað, svo kemur hitt. Kemur tvisvar, akkur kom tvisvar, hann var að keyra færibyldlausan smið. Þetta var bæðið fyrir Ísland og bæðið. Jú, akkurat. Hér kallaði ég fyrir land, mæland, þá fór hún að keyra upp smiðin og hann skrifaði út. Svo segi hérna land Ísland, þá keyrir hann aftur upp smiðin og hérna, hann, þegar hann var að setja þetta inn og svo hélt fór þetta bara áfram. Spurningar. Er þetta alveg hérna segjum sem svo munum eftir að ég tók dæmið hérna áðan, ég sagði að við getum sagt int tala, tekur gildið 22, eitthvað þvíumlíkt þá er ég að setja ákveði gildi og ég stjórnaði þarna í forritinu hérna hvaða tölu ég seti inn sem sagt
það sem við vorum að gera á þannig að við vorum að búa til hennan smið eða konstruktor en það sem hann gerði, hann setti alltaf sama gildið inn en nú ætlum við að segja já, ég vildi geta frumstilt og sett inn einhver ákveðin gögg sjálfur en það gátum við ekki gert með þessum smið sem við bjögum til á þann en við gætum gert svipaða hluti sem að ef við myndum vilja geta sett inn einhver ákveðin gildi leiðum við búum til tilvikið þá gætum við gert það með því að segja ef við setjum hérna svíopnast og svo ætlum við bara setja inn upplýsingarna sem við hefur farið inn í Ísland leið og ég bý til Ísland þannig að ég geti sagt til þeim sem ég myndi vilja nota það svona ég geti sagt hérna að já, nafni Ísland og svo ætlum við segja Álvan Evrópa og stærðin 103.000 ferkilometrar og fjöldi íbúa cirka 330.000 svona Sett, þetta það sem ég myndi vilja gera geta gert, en ég get ekki gert það ennþá en sett, leiðin til að gera þetta að það væri að búa til annan smið og við sögum áðan smiðurinn bara fall sem er keyrt upp sem hefur einu nafnið land við getum alveg eins og með önnur föll þá getum við búið til mörg föll með sama nafni og það hvaða færibreytu við sendum inn það ræður því hvaða fall ræsist upp samahátt getum við búið til marga smiði þeir hafa þá allir nafni land en hér þarf ég þá bara búið til smið sem tekur á móti ja, karakter array vantalega fyrst af því að landi karakter array hérna string, textastring sem að inniheldur textar Evrópu og svo indikatölu og indikatöla og skulum bara fara í það að útfara svona smið sem tekur á móti þessum upplýsingum og setur inn í tilvikið sem þá erum við raunin að búa til annan svona smið og nema hér koma einhverur færibreytur inn og það var sem nafn og alva nafni var karakter fylki þannig segi þá kar nafn eitthvað þínlíkt hortklófnast lokast ég líka geta sett inn karakter bendi komma hvað var það, string álfa komma var ekki stærðin næst stærð int stærð komma int það var svona íbúarfjöldi það var íbúar hérta íbúar allir bara kalla það svona Nú, ok, en ég bara segi, ok, ég ætla að hafa hérna inn eitthvað fall sem heitir land, sem þá smiður, sem tekur á móti þessum fjórum upplýsingum. Nú, þá förum við bara útfærum það. Og ég ætla að gera það hérna fyrir neðan hinn smiðin. Hér, ætla að segja það. Nú, við munum að við þurfum að setja hérna nafni á klasanum fyrst, þannig ég segi land, tvípunktur, tvípunktur, land. Og opna fallið ég ætla að kópera hérna aðeins að spara mig íslátt ég að ganni að spá ég hafa svona sjáttsetningu þó að það sé mjög óeðilegt ég hendi þessu út bara svona til að sýna að smiðunni keirist upp eða hvernig hann keirist upp sem sagt ég nú ætla að segja hérna keiri í þessu tilfelli þetta myndi við kalla færibreytu smið þetta smiðu sem tekur á móti einhverju færibreytum þannig að segja hérna keiri eitthvað færibreytu smið Nú, inn í það sem heitir e-stærð, það ætli ég að senda inn það sem að kemur inn einsar breytu sem heitir stærð. Með þá segi ég e-stærð, tekur gildið stærð. Svona. Og sem, það, þannig að þegar ég kalla hérna, hér var ég að kalla á smiðin og stærðin var þriðja færibreytan, hér sendi ég inn töluna 103.000 inn í þriðju færibreytuna það færi þá inn í þessa þriðju færibreytu hér sem heitir stærð þannig að stærð fær gildið 103.000 hér 103.000 það sett inn í þennan lið sem heitir í stærð og svo ger ég bara sama fyrir hérna í íbúar að það myndi þá fá það sem inn í íbúar nú S álfa það það sem inn í breytunum sem heitir álfa Nú
síðan nafn það á að afrita það sem inn í fylkinu sem heitir nafn, karatafylkinu. Svona. Og þá ég rauninni komin með sem þetta færibreyt og smiðin. Nú, ég lenti í smá basli á þann. Sjá, ef ég þýði þetta núna, þá þýðist þetta upp en það kemur eitthvað hérna warning. Og það sem aðvörunin, hún það að þið sendi inn, sjáu, þegar ég kalla á þetta á færibreytusmiðin, þá ég að setja inn karatefylki, sko, sem ekki í neittni breytu, þetta bara fasti í rauninni. Og síðan ég að segja, þetta tekur við hvað, bendi, sem bendir á fastan. En eins og við erum búin að vera að gera til dæmis í STRCP, ef við fáum bendi á eitthvað fylki, þá getum við breytt gildinu eða ekki, í fylkinu. En þetta fylki, þessi bendir, hann bendir á fasta en ekki sem sagt einhverja breytu, karatafylki. Og það það sem hann að vara við, að með því að gera þetta svona, þá getur við fara að reyna að breyta því sem í fastanum. Og til þess að losna við þetta, við eigum eftir að fjalla þeim meir þetta, en til þess að losna við þetta sem sagt, að þá getum við sagt hér konst, þetta bannar okkur að breyta því sem hann bendir á konst, svona. Og ég ætla að gera það, kannski við veltum okkur bara til að losna við hennan warning, þannig. Það var svo sem bara warning, þannig að það þýttist alveg upp, en ég vil bara losna við það. Þannig að við getum losna við það svona. En ok, nú skulum við prófa því þetta aftur, og það kemur allan ekki neitt warning núna, og ég ætla að prófa að keira þetta. Og þá sjáum við, já hérna kemur núna, keiri færibrytulausan smið, svo kemur við keiri færibrytusmið. Sett, hann að keira núna sitt gott smiðin, af því sem náttúrulega eðlilegt, af því að ef við skoðum hérna mainforritið hér. Sem sagt, fyrst keirir hann færibrautalausa smiðin hérna, þegar ég segi land my land, og þá skrifur hann keiri færibrautalausa smið. Svo segi land Ísland, þá keirir hann færibrautasmiðin, og það sá fyrir smiðu skrifa á textan keiri færibrautasmið. Svo hérna afritum við, þá svo sem sjáum við ekkert gerast, setjum þessa stærðir inn hérna í Ísland og Ísstærð og hefðum kannski bara átt að henda, ég ætla bara að henda þessu út hérna. Sjálf sér hefur þetta ekki neina mér að því ég búin að setja gildin inn, ég ætla bara því þetta frekar svona. Sem sagt, við erum búin að búa til tvö tilvikin og keyra upp smiðina, svo kemur bara þéttbýli landsins er og þá reknar á þéttbýli landsins sem þá 3,20 íbúar per ferkilometer sem stemmi nokkuð neginn eða ekki. Og ég skrif út nafnu á Íslandi, íbúafjöldan, stærðina, álfuna. Þannig að, já, hvað erum búin að gera nýtt? Við erum búin að búa til tvo smiði sem við getum notað til að frumstilla í rauninni tilvikið leið og við búum það til. Og við getum gert það á tvo mismunandi hátt. Þetta hérna myndi keyra færibrautalausa smiðin, þessi í land, my land. Þetta myndi keyra smiðin með fjórum færibrytum. Nú, ef ég myndi til dæmis reyna að gera, segjum að ég myndi gera eitthvað svona, þá kemum við vantarlega bara villa. Þá myndum við fara að leita einhverjum smið sem tekur tvisar sinnum texta og einu sinni indikatölu. Það ekki til neitt svoleið smiður, þannig þá veitum við ekki hvað hann á að gera. Við getum búið til svoleið smiði og okkur fyndist það að henda að gera þetta frekar svona. En kannski bara óþari. Sem sagt, klassla, já, sko, hér setjum við það sem við kalla þessa gagnaliði sem public. Og það þýðir það að því þetta er public, þá hafa allir aðgang að þessu. Og hérna, við gætum, og það það sem við ættum í rauninni að gera, segja hérna private, nú að segja, nú þessi liðir allir hérna einkaliðir, eða private liðir. Ég get sett inn hérna, sett inn public hér, svona. Þá þýðir þetta rauninni bara, hér
liðinni fyrir neðan eru private liðir þannig að allir þessi liðir vera private og svo segir hann ok þangað til kemur public þá kemur þessi liði sem hér fyrir neðan eru public ok, hvað þýðir þetta private og public? Private þýðir það að það einungis föll sem að tilheyra klasanum sem hafa aðganga að þessum liðum public þýðir það það hafa allir aðganga að liðunum Meinfallið, sem dæmi, sem, hvað það föll í klasanum? Eins og til dæmis hérna, smiðurinn fall í klasanum, það stendur hérna, þetta fall í klasanum, við erum að segja hérna, klasin land, fall í land. Hérna, þéttbýli, það fall í klasanum. Með þessi föll hafa aðganga þessum liðum, meinfallið eða meinforritið, það ekki fall í klasanum. Þannig að nú hefur meinfallið ekki aðganga þessum gögnum. Með öðrum orðum, þegar ég segi hérna Ísland.sjenafn sem dæmi, þá bara myndi fórið til stoppa og segi, heyrðu, op, þú ekki aðganga þessu, kemur þetta ekki til. Þannig að núna myndi þetta ekki vinna ef ég búin að gera þetta svona. En ef ég prófa því þetta núna, að þá sjáum við, hér kemur eitthvað Car.sjenafn og það vísaði í, sem sagt, í línu 30, þar eitthvað verið að brjóta þetta Car.sjenafn, línu 30 hér, Ísland.sjenafn. Það bara verið að segja það, þú hefur ekki aðganga að þessu. Því ekki að reyna þetta. Þannig að það það sem þetta private og public þýðir. Private, sérhver fall í klasanum hefur aðganga að þessu. Allt fyrir utan klasan hefur ekki aðganga að þessu. Meinfallið fyrir utan klasan. Það ekki hluta af klasanum. Meinfallið að nota þennan klasa en hérna þetta, ok, spurningin af hverju við erum að þessu sko, þetta svona eiginlega hönnunar hugmyndafræði sem er þannig bakvið og ég ætla að ég sýni hérna, svo geti ég búið til fall til að gefa aðganga að þessu og það leiðin sem á að nota að við höfum gagnaliðina alltaf private, en ef við viljum gefa einhver aðganga að þessu þá gefum við aðgang með því að búa til public fall Þetta ef ég býti public fall í klasanum, þá fallið algengilegt hverjum sem og fallið í klasanum, þannig að það hefur aðganga að liðnum. Þannig að það sem við erum þá búin að gera, við erum fyrst búin að loka aðganginn með því að geta private og svo erum búin að opna það með því að gera public. Og það finnst mönnum kannski svolítið langsótt. En það svona ákveðin hugmyndafræði sem að hefur alveg sýnt sig að virkar sem að á bakvið. Og hugmyndafræðin þessi. Að byrja á því að líki svo við til dæmis bara bíl að hérna, við erum hérna einhverju verkfræðingar að búa til bíl og við setjum inn hérna vélina í bílnum og í vélinni í bílnum þá erum við að nota einhver hérna eldsneytisrör sem fer í blöndungin og blöndungin kemur annar rör sem fer í sprengirými í vélinni og svo einhverjar rafmagnssnúrur sem að hérna leiða rafmagn í kveikjuna og svo einhver ás öxull sem að snýr dekkjunum og allt þetta Þetta allt saman hluta af vélinni og þetta verður að vera í vélinni til að vélin vinni eða ekki. En það sem bílstjórn hefur aðgangað, hann hefur ekkit aðgangað þessu öllu og engin ástæða til þess. Bílstjórn hann stjórnar vélinni og hann hefur bara, hvað, hann hefur bensíngjöf eða olíugjöf eða hvað hann er, hvers konar vélit er. Hann hefur kannski gírkassa eða gíra, það kannski mælaborðinu er einhver vísir sem sýnis hvað vélin snýst hratt. Hann hefur rauninni ekkit aðganga meiru. Og það engin ástæða til þess að taka vélina og setja hana við hliðina á bílstjórnum og svo þegar hann þarf að gefa í bensín og það fara hann eitthvað tegja sinn í vélina og snúa einhverjum takka þar til að gefa bensín. Sett, hugmyndafræðin svo að sett, það sem að notandi notar, sett, það sem notandi hefur aðgangað, það bara það sem hann þarf til að geta stjórnað vélinni. Hann þarf ekki að hafa aðgangað öllu dótinu sem að útfæri vélina. Sama hátt, ef þú býr til klasa, notandinn, honum kemur ekkit við hvernig klasin útfærður. Honum kemur bara við hvernig hann á að nota klasan. Og þá sagt, þetta viðmót, stýringin á klasanum, hún á að fara fram í gegnum föll. Föllin einhver skipanir sem við keyrum til að nota klasan. Hvernig klasin útfærður, hvort að það sé einhver breyta inn í klasanum, sem heitir álfa eða íbúafjöldi eða eitthvað, það kemur notandanum ekkert við. Það bara útfæsluatriði klasanum.
það sem kemur notandan við, það það hvernig hann notar klasan. Það að segja, hvaða skipanir hann hefur til þess að breyta, til þess að hafa áhrif á það sem, sem gerist í klasanum. Það þá allt undir þessu lið sem heitir public. Það það sem notandinn á að horfa á. Þannig að liðirnir, gagnaliðirnir, þeir eru alltaf private og þó að sé tæknilega mögulegt eins og ég var að gera á þann að hafa á public, þá það bara hönnunar aðferðin og það ekkert bundið við C++. Það það allstaðar í þessum hlutbundnu forritunarmálum. Liðirnir eru hafðir private, gagnaliðirnir, gögnin, en síðan getur við verið með föll og föllin geta annarkort verið public eða private. Public föllin, það eru föllin sem við þurfum til þess að nota klasan. Private föllin, það getur verið ósköp þægilegt að búa til föll til þess að bara einfalda okkur vinnuna við að búa til klasan, en notandinn, hann þarf ekki að nota því. Það myndi þá vera private föll. Og sumir segja, ok, en ef ekki bara hafa föll private, það bara fínt að gefa aðgang á öllum föllunum. En það í rauninni ekkert sniðuð, sko. Í fyrsta lagi segjum sem svo að við værum að allum bara hafa einhver 5 föll sem að notandinn getur notað, svo erum við með einhver 20 föll sem eru bara hjálp okkur við að útfæra klasan. Ef við myndum að taka þessi 20 föll og gera öll public, þá verðum við að búast við því að einhver notið þau. Þannig að ef við þurfum að viðhalda klasanum og komum 2 árum seinna og viljum breyta eitthvað strúktúrnum, þá erum við rauninni bundin að hafa, láta öll þessi private föll eða sem áttu að vera private föll, láta það virka alveg eins og hafa virka áður, þannig að kannski einhver fara að nota það og treysta það að virki svona. Þannig að ef við gerum við private, þá bara vitum við það, þetta bara föll sem við getum að leggja okkur með og breytt og eins og okkur sýnist. Notandinn mun ekki gjalda þess, af því að hann hefur aldrei verið að nota það. Aftur á móti, ef við búum til public föll, þá verðum við að búast við því að það sé einhver að nota það og ef við breytum public föllum, þá kannski þurfum við að standa í meiri háttar vandamálum eða meiri háttar annarkort að halda þeim óbreyttum og búa til nýtt public föll eða eitthvað þvíumlíkt. Eða þá að fara að segja öllum sem að nota þetta fall, heyrðu, nú ég að breyta þessu falli, þú verður þá að breyta kóðaninu sem að nota fallið. Þannig að með því að hafa alltaf mörg public föll, þá bara þyngir viðhaldið. Og það þyngir líka bara notkunna, ef að við fáum einhvern klasa og það einhver, til þess að gera allt sem við þurfum að gera, þá þurfum við að þekki einhver 4 föll. Ef við fáum svo slett framan í andlita einhver 30 föll, þá fyrir við að spá, betur, hvað að skja hérna, nota ég þetta eða nota ég hitt? Ég vil bara hafa þessi public föll sem ég veit að nýtast mér. Það bara flækir máli fyrir mér að fá eitthvað fullt af drasli sem ég í rauninni hef ekkert gagn af að nota. Þetta samt hugmyndafræðin á bak við þetta. Og þetta alveg hugmyndafræði sem að virka. Þannig að þetta ekki bara svona einhverja dillur að þetta sé og að sniðugt. Þetta er bara önnur leið í því sem ég var að tala með. Við viljum svona brjóta niður kóðan í einhverja litlar einingar, afmarkaðar einingar. Og það bara mjög mikilvægt að hvernig við notum hverja einingu sem mjög skýrt og þetta er þá liður í því. Hvað segir ég? Þetta hljómar þetta skynsálega? Mjög svo. Mjög svo, segir einhver. Ég veit alveg að einhver hugsar, þú þarf ekki að segja, þetta náttúrulega bara bölva vesinn og vitleysa. Annarkvort segir mér bara þetta er skynsálegt og meðtaka þetta. Eða þá að mér segja, já, þetta ekki alveg skynsilegt að ég verð bara samt að gera þetta. Þetta bara þannig sem að... Já, þetta er eitt af því sem er flóknara svona þegar maður að byrja, en svo fyrir það nýtast manni þegar maður heldur áfram. Þannig að liðirnir sem geyma gögnin eru alltaf privatliðir. Við bara skilgreinuð alltaf privat. Þó að tæknilega séð sé mögulegt að skilgreinuð sem public. Já, getum við bara skilgrind eitthvað svona private inn í klasa? Ég man ekki eftir að við getum skilgrind eitthvað private annars þar. Ég held að það svari sig já, minni það. Ein spurning, ef ég búið að búið einhverjum private breytum í klasa, ef ég raun í meinbatinu, get ég búið til einhverja breytu það sem heitir sama og spurning það sem er ekki í klasa en maður private? Get ég búið til, eftir að spurja, hér í klasanum eitthvað sem heitir íbúar, get ég sett hérna eitthvað ínt í íbúar? Já, ég get það alveg. Þetta alveg aðskilið. Þetta bara hjúpa, það rauninni svolítið trikki að það bara falið fyrir mér þessi íbúar. Meinfalli veit ekki það til eitthvað íbúar í... Nei, þannig að það verða tvær ólíka breytur sem að fara ekki að ruglast saman. Já, það eru tvær ólíka breytur og það ruglast ekki saman. En ok,
Nú skulum við hérna, þannig að ég búin að gera grein fyrir því, en nú getum við ekki lengur gert þetta hér. Af því að þetta eru private liðir sem við höfum ekkert aðgang að. Prófum að gera. Sem þá komið þetta hérna. Hérna. Ok, þannig að ég ætla að kommentera þetta út. Get ég brengt á hluti sem nota þetta inn í fallinu? Ég get ég á búið til, ég veit ég hvort það spurningin, ég get búið til fall sem að gefa mér aðganga þessu og það akkur það sem ég ætla að gera. Að, það sem ég ætla að segja, kannski vil ég gera akkur þetta sem ég var að sýna hérna og ég vil að það sé hægt. Hvað ger ég þá? Þá býð ég til, sagt, eins og hérna ég ætla að segja, ég vil til mér geta skrifa út hérna íbúa fjöldi. Og það sem ég ætla að gera, þá búið til fall sem heitir sem er svo kallað get fall sem heitir get, það má heita hvað sem er en algengt að kalla að get eitthvað get, hvað var þetta stærðin, nei hvað var þetta sem var að íbúar get íbúar allir ég að kalla það ég býð til fallið, get íbúar eða ætla að búa til það á að skila mér íbúafjöldanum þá fer ég hérna Nú þetta fall ekki til, en þá býja bara það til það fall hérna inn í klassanum og ég ætla að segja, hér býja til sagt, eitthvað gett fall Úps. Hvað, þá að skila mér íbúafjöldanum sem integer gett íbúar Svona myndi yfirlýsingu hluti vera Nú, ég fer og ætla að útfæra þetta fall þá fyrir neðan, eins og áður Og ég ætla að hafa fyrir neðan smiðin, þannig að ég kemur hérna yfirlýsingar hlutin, en ég þarf að segja, ok, þetta fall í klasanum land, svona, og svo útfæri ég það, sem þetta opna fallið, svona þetta veist að vera, og hér þarf ég svo bara að segja return í búar, alltaf sumt. Sem sagt, þetta fall fall í klasanum land það hefur því þessuna aðganga íbúafjöldanum og ég sem það bara skýla þessu þetta public fall ég lísti því yfir sem public hérna hér þannig að það hafa allir aðganga að þessu þannig að núna segi hérna Ísland.getíbúar nú getíbúar falli það skýlar íbúar liðnum og það að því ég segi Ísland.getíbúar þá skilar það íbúar liðnum í breytunni sem heitir Ísland þannig að þá ég búin að gera sama hlutin Já, nú ég búin að læsa þessu myndingar nema fyrir því að geta séð hvað stendur í honum ég get ekki breytt honum meinfallið, það getur sett eitthvað gildi núna inn í þetta hérna, leið og að býr til en það getur ekki gert við það eftir það en það getur aftur á móti séð með því að nota gettfallið hvað það þannig að núna myndi þetta virka eða kannski ekki hérna setti ég á tvíbúar tví punkti stað fyrir semikomu svona og það sjá að núna kemur hérna 330 sem var íbúafjöldin Ef ég ætla hérna, að gefa aðganga að öllum myndingarunum eða öllum stærunum, þá þarf ég að búa til fjögur getfall, eitt fyrir hvert lið. Ef ég vil það, það ekki víst að ég vilja það. Hérna, en svo kemur líka að nú erum við búin að opna það eins og vorum að tala að fá hvað þetta Ef ég myndi nú vilja að leifa mainfortinu líka breyta í búafjöldanum, þá þurfum við að búa til svo kallar settfall. Þannig að Ég myndi segja hérna til að ef ég vil núna setja íbúafjöldan sem 350.000 þá myndum við geta gert eitthvað svona sagt Ísland.set íbúar eða eitthvað sem eitthvað sett fall og setti inn kannski 350.000 hér Já, eða sé inn og einhver breyta og sett svo breytuna hann inn og láta sem Já, leifa notandum að skrá það inn, en allavega við þurfum það geta sett það inn og það myndum gera með þessu settfalli. Þannig að þá þurfum við að útfæra settfallið
og ég ætla bara að útfæra það hérna fyrir neðan. Það void fall, ekki? Það skila einhver gildi. Ég kalla það set íbúar. Og það á að taka við einhver tölu sem í rauninni íbúafjöldin. Ok, þá ég búin að yfirlýsa fallið. Og ég verð náttúrulega yfirlýsa hérna undir public, ég mætti ekki yfirlýsa hérna, þá var það private, þá geti ég hversu meira hérna notað. En ok, þetta public fall, ég var að yfirlýsa það, svo ætli ég að útfæra það. Hvað vilst þér gera annað fall sem væri public sem geti náði í fallið sem væri private? Nei, nú er ég að útfæra það, þannig ég bara, já, þetta væri private. Já, það hefur í rauninni ekkit enga merkingu eða enga virkni að búa til sett fall sem private. Vegna þess að það þýðir að sem föllin í klasanum geta bara notað og þeir hafa hversu meira aðgang að því, þannig að það hefur enga virkni í rauninni. Ég líka tala bara að þú ert með eitt fall sem vill þessu private, þá er það eitthvað annað getfall sem nær þá í Já. Þú áttúti að private. Nákvæmlega, ég gæti vilja hafa private föll og þá væri til dæmis, ég stundum að lagt fyrir eitthvað svona dæmi sem að þetta búið til einhvern lánaklassa. Og lán, það hefur einhvern höfuðstól og það hefur vexti og það hefur kannski hvort það hefur verðtýrt og verðtýrt eða eitthvað bara. Það hefur sett einhver gögn og síðan viljum við að ég geti bara búið til lán og ég hafa aðgang að föllum sem að skaffa mér allar upplýsingar lánið og hvaða upplýsingar væri, það er kannski búið til greiðsluflæðislista, það væri kannski að finna hvað er eftirstöða lánsins, það væri kannski annað fall, reikna hvað á borga næst, það væri þriðja fallið og svo framvegis. Þetta væri svona dæmigerð föll sem viljum að notandinn hafa aðgang að. Það að búa til greiðsluflæðislista er kannski eitthvað flókið. Þannig að þá getum við búið til fullt af private föllum sem bara hjálpar okkur að búa til þetta greiðsluflæðislista dæmi. Og hérna, og þá myndi hafa það private fall, það er þetta fall sem myndi gera greiðsluflæðislista, það er aðganga þeim föllum. En aðrir hafa ekki aðganga þeim, enda það bara svona orðin innri mekaník í klasanum. En allavega, hér erum við að segja, ætlum við að búa til settfallið og hvað gerir settfallið? Jú, það segir bara, ég ætla að setja inn í íbúar, geta ekki það að liðurinn. Jú, tekur gildið, íbúar. Veit ég fæ einhverja tölu hérna að senda inn, tekur þá tölu og sett inn í liðin sem heitir íbúar. Þá er ég búin að búa til settfall. En núna var ég búin að yfirlýsa þetta fall, hérna er ég búin að yfirlýsa það. Já, kannski ætti ég að sýna þá núna hvað þetta er eftir ég búin að breyta því. Ég gerði þetta aftur. Þú ætli aftur að skrifa getfallið þegar ég búin að breyta þessu og sjá að þetta hafa breyst í 350.000. Þannig að núna þýði þetta keri, fæ einhverja villu. Já, ég glemti að setja hérna, hverju glemti ég, land, tíupunktur, tíupunktur, svona. Ég bara kópir það, svona. Og núna sjá ég, ok, fyrst er 330 og svo er 350.000 að því ég breytti. Þannig að þá er ég búin að búa til svona hefbundi gett og settföll. Svo, eins og segi, svo getur vel verið að við myndum hérna búa til gett og settföll fyrir alla hina liðina líka. Og hérna, þannig að, já, út af fyrir sig að það að búa til hinn gett og settföllin er ósku svipað nema, mér langar svolítið að hnykkja á einu sem ég mér ekki búin að fara yfir að sem sagt þegar þessi liðir hérna sko íbúafjöldum var reyndi ykkur stærð gett og settföll fyrir stærðina er væntanlega nánast alveg eins en við þurfum að passa okkur pínlítið þegar við erum að nota karakterarri og ég kannski skrifi hérna nafn ég ætla að búa til eitthvað, ég myndi líka vilja geta skrifað út hvert nafn landsins er. Hérna er ég að nota getfallið til að skrifa út hérna í búhildan. Ég ætla að segja hérna Seattle, píla píla, nafn landsins er svo því þá að segja píla píla, Ísland, punktur get nafn eða eitthvað þín lít
Bíla, bíla, enda all. Svona. Sett, ég ætla að fá eitthvað fall sem heiti getnafn sem skila með nafninu. Og nafni karata fylki. Þannig að, ok, svo ég ætla að byrja á því að hérna yfirlýsa fallið. Sem að ég geri þá vandalega undir public hlutanum. Hér eitthvað best af að getföllin saman. Sem sagt, það heiti getnafn, en hvaða tag, hvað á þetta fall að gera? Það á að skýla okkur karakter fylki, eða ekki? Það kemur spurning, hvert tagið á skýlagildun ef ég skýla karakter fylki? Það, ef ég gerði svona, þá var ég bara að segja, ég að skýla einum karakter, ekki karakter fylki. Þá finnst manni kannski logist að segja, ok, ég gerði eitthvað svona, af því að ég ætla að skýla karakter fylki. En þetta er ekki hægt, það í rauninni ekki hægt að skýla fylki, en, hvað sögðu við, nafn á fylki bara bendir sem bendir á fylkið. Þannig að það sem við erum að gera, við viljum bara skýla karakter bendi, það bendir sem bendir á fylkið. Þannig að hér myndum við þá segja kar stjarna. Þannig myndum við skýla karakter fylki. Við skýlum bendi sem bendir á fylkið. Þetta skýla bendi sem bendir á fylkinu. En fylki áfram til, þannig að það bara bendir inn í fylki og svo getum við nota það. Já. Að því að nafn á fylki bendir sem bendir á fylki. Þannig að ef við fáum bendi sem bendir á fylki, þá getum við nota það nákvæmlega svo fylki. Við erum að nota fylki. Þannig að, hér skila ég bendi sem bendir á fylkið. Nú svo þarf ég að útfara þetta fall. Og þá... Ég ætla að útfæra það fyrir neðan hitt getfallið. Þannig að... Já, nú er ég eftir því að... Nú þarf það segja land. Svona. Og núna segja ég bara return... Hvað heita? C-nafn. Svona. Hérna ég að return á fylkinu. En nafn á fylki bara bendir sem bendir á fylki. Þess vegna segja ég... Þetta ég rítvörna bara bendi sem bendi á fylkið. Og núna ætti þetta alveg að virka ef ég hef ekki glemt að gera eitthvað. Hvað á hvort ég hef glemt að gera eitthvað? Nei, þetta allan þýðist upp og þá sjáum við hérna. Núna kemur hérna nafn landsins Ísland. Sett, þar erum við að... Sem sagt, við erum í þessa línu hérna, Hérna, nafn landsins er Ísland.getnafn. Við fáum nafnið tilbaka eða við fengum bendi sem bendar á nafnið sem bara eins og við séum með fylki. Þannig að þessi gett og settföll eru alltaf mjög svipuð en þegar við erum með svona karakter fylki þá þurfum við, eins og segja, bara að passa okkur pínlítið. Það sem sagt, muna bara eftir þessu að gildistöku virkin ekki til fyrir fylki þess vegna verður að nota strcpi til að afrita en ekki segja sama sem. Og þegar við erum að returna, þá returnum við ekki kar, þá erum við bara að returna einum karakter, við returnum karakter bendi. Skilagildi á fylkinu, tagið á skilagildinu, karakter bendir sem karstjarna. Það það sem við þurfum kannski að passa okkur á þegar við erum að nota fylki. Karakter fylki og jú, í rauninni þetta líka við þurfum að segja hérna konst karnafn. Af því ef ég seti inn fasta, eins og ég sagði, ég seti bara textan inn Ísland en ekki karakter fylki sem inn heldur textan Ísland, þá þarf að vera hana konst á undan. Spurningar. Ég ætti kannski að reyna að yfirfara hvað við erum búin að vera að gera. Þetta ekki voru svolítið margt sem við erum búin að vera að gera? Dóldið. Við erum búin að útfæra eða búa til klasan land, skilgreina klasan land. Klasi bara samansóknar. Klasi, við getum sagt, klasin svona uppskrift af því hvernig einhver hlutur er uppbyggður. Við myndum segja,
hlutur eða objekt, þetta er kannski að fara aðeins yfir þetta, að sem sagt, hvaða hugtök höfum við verið að nota? Við höfum verið að nota eitthvað sagt klass sem er sama sem klassi á íslensku. Svo höfum við talað liði klassa eða liður í klassa sem að á enskunum myndum við tala member of class. Liðirnir í klasanum, það er í rauninni íbúar, stærðin, nafnið, álfan og líka föllin. Maður talar gagnaliði eða data members, það er þessi liðir sem er hérna skýrðir. Fallaliðir eða function members, það er í rauninni föllin hérna. Þannig að við getum verið með gagnaliður sem að væri þýðing á eitthvað svona data member eða fallaliður function member. Sett liðirnir geta verið annaðhvort gogn eða föll, eða ekki. Þessi function member, það kemur svolítið eftir því úr hvaða umhverfi maður kemur. Þetta gengur líka undir nafninu method. Method er svona klasafall í raunni, eins og ég talaði method, og það hefur stundum verið þýtt sem aðferð. En þetta er í raunni allt saman sami hluturinn hérna. Fallaliður, function member, method, aðferð, þetta er bara mismunandi orðalag yfir sama hlutin, eða yfir þessi föll. Það eru svona method ekki innbyggð í önnum fordónamál, eins og Ruby og Jú, method geta verið innbyggð í önnum fordónamál. Já, en eins og ég sé hvað þú notar method alveg með þetta punktur og svo nafnið á methodur. Já, jú. Er það ekki saman til eins og lengi? Já, þegar ég segi nafn á streng.leng, þá er að gera akkur þetta. Við segjum nafn á tilviki, punktur, nafn á falli eða sem að geta þá verið nafn á method. Já, þá ef þú segir til dæmis cout punktur getf, já get til dæmis eins og það, nei cin punktur get, já. Það er þá cin er skilgreint í einhverju klasa sem einhverju straumi, í þeim klasa er þetta getfall skilgreint. Þannig að þú ert að gera nákvæmlega þetta. Cin er þá tilvik, punkturinn er þessi virki sem að virkjar fallið og fallið er skilgreint í klasanum. Hérna, það eru fleiri orð. Ég talaði hérna einhvern tímann klasabreyta en við erum búin að hjokka nokkur sem á því að við eigum frekar að segja tilvik af klasa. Með kávi. Tilvika klasa, það myndi vera orðalagi á ensku, þetta er í raun þýðing á instance of class. Síðan tölum við stundum hlut, samanber hlutbundin forritun, hlutur sem er þýðing á object og þetta, allt saman þetta er í raun það sama. Hlutur er sama á tilvika af klasa sem er instance of class eða object og hérna þannig að þetta er svolítið mörg orð sem við verið að nota kannski sem við komin hérna. Punkturinn sem við notum, við segjum tilvik, punktur, nafn á falli, það er kallað á íslensku liðavirki að því að við erum að virkja einhvern lið, við setjum punktin á milli nafni á tilvikinu, punktur, einhver liður sem getur annarkort verið gögn eða fall eða ekki. Þannig að punkturinn er kallað liðavirki en sem er bara á ensku dot operator. Hvað kemur þetta
Já, það er alltaf mikið vesen að vera Íslendingur. En það ekki. Þannig að sett, þessi punktur, hann að virkja liðin, eða ekki? Þannig að það sko eðlilegt að kalla það liða virki. Nú þetta líka einhver operator sem punktur, þannig að það sko kannski ef það hráþýðing, þá myndi að vera kallað punktavirkin eða eitthvað. Ég veit ekki. Ok. Og þetta, sem sagt, ef ég gerði þetta hérna, þá sé ég Ísland punktur í stærð. Þá ég hérna með nafn á tilviki eða nafn á hlut, eftir ég hef nú alltaf sagt nafn á tilviki, punktur sem þá liðavirkin og hér að virkja liðin sem heitir í stærð, eða ekki. Hér punkturinn á milli nafn á tilviki og nafn á sagt, einhvern gagnalið. Sama hátt, hér getum við sagt Ísland, punktur, get, íbúar. Hér liðavirkin á milli tilviksins og þessa lið sem í raunni fall, fallaliður eða method eða hvað kjósum að kalla það. En allt það sem kannski, svo þegar maður byrjar að nota þetta, þá gleymum maður alltaf einhverju og það mjög algengt að gleyma þessu. Við ætlum að kalla á eitthvað svona fall og gleymum við þetta nafn tilviks á undan. Þá held ég sé búin að rifja upp það sem við vorum að gera síðast. Einhver spurningar það? Það alveg... Ok. Það sé, ég sem þetta búin að bæta við frá því það sem við gerum síðast, þá ég búin að bara taka öll gett og sett föllin, ég búin að taka nokkur en ekki öll, en þau eru svo sem svipu, þannig að ég finnst ágætt að henda því bara inn. Nú síðan oft, hér ég búin að bæta við einhvern föllu sem heitir lesa og birta. Og það oft sett inn svona föll þegar við erum að búa til klasa og þau í rauninni ef við erum með svona lesa og birta föll, Þá er mörgum tilfellum þurfum við ekki að hafa þessi gett og sett föll. Þau getu að sömu leiti kannski komið bara í staðin fyrir þau. En allt markast það bara því hvað við viljum að notandinn geti notað. Við gætum haft þetta allt, við gætum haft sumt af þessu eða ekkert, bara eftir því hvaða aðgang við viljum gefa inn í klasa. Hér, sem sagt, ef við kíkjum á hvað þetta lesafall gerir, sem sagt, það á bara að gera það skoðum hérna mainforritið, býti tilvikið Ísland og Danmörk. Kannski byrja þá bara fyrst að bá eitthvað birta falli gerir því ég kalla fyrst á það, ég segi hérna Ísland.birta það á bara birta allar upplýsingar Ísland, það að segja nafnið, heimsáluna íbúafjöldan og stærðina í staðan fyrir að þurfa að kalla fjóru sinnum á eitthvað gett fall til að birta þá ég bara hann með eitt birta fall sem birtir allt dótið og sama hátt birta fyrir Danmörk, það myndi gera það sama lesafallið í staðan fyrir að þurfa að kalla fjóru sinnum á einhver settföll til að fyrst setja íbúafjöldan svo stærðina, svo nafni á landinu, svo heimsáluna þá get ég bara búið til eitt fall sem að ég kalla að lesa sem gefur notandurinn kost á að setja allt saman inn þannig að ef við kíkjum á útfærsluna á þessu lesa og birtafalli það sem að lesafalli það skýlar ekki einu skýlagildi það sem að void fall og birtafalli skýlar heldur ekki einu skýlagildi það bara skrifar út Kíkjum á útfærsluna á því. Sett lesafallið, það bara setur hérna hvað nafnið á landinu. Og svo lesum við nafnið. Svo spyrir það, hvað nafnið eða hvað margir íbúar? Það lesin íbúafjöldan. Svo spyrir það, hvað það margir ferkilómetrar? Svo lesa það inn og setur inn í stærðina. Svo spyrir það hérna heimsáluna og setur það inn í áluna. Allt og sumt. Birtafallið. Það skrifa bara út, nafn landsins eða name of country, það það sem inn í þessu nafni. Nafn á heimsálunni og svo framvegis. Þannig að við myndum núna keyra upp og spá í hvað að ske. Sem sagt, ég ætla að prófa að þýða þetta upp og keyra. Sem sagt,
Hér finnst búið til tilvík á Íslandi eða búið til tilvík á landinu, land sem heitir Ísland, setur sjálfdjón gildin, svo búið til Danmörku og setur þessi gildin, svo kemur Ísland.birta, hér kallað á birtafallið sem skrifar út þá name of country no name, continent, no, continent size 0 og inhabitants 0. Það það sem birtafallið fyrir Ísland gerir, en það settu við þetta, færibreytulegismiðurinn setti þessi gildin og svo segir við hérna Danmörk.birta, þá kemur bara Name of country Danmark, við settum það hérna inn. Name of continent Europa, size 45.000, inhabitants 5,5 miljónir. Það það sem birtafalli gerði hér. Svo kemur hérna setti inn upplýsingar Ísland, það skrifa það hérna setti inn upplýsingar Ísland. Svo segir við Ísland.lesa, það lætur þá notendan geta slegið inn öll gildin sem við settum inn. Sem sagt, fyrst kom hann að við ættum að slá inn nafnið. Number of inhabitants, eitthvað. Size, 103.000. Continent, Evrópa. Svona. Og við slóum það inn og þá fór hann aftur í Ísland.birta sem birti þá þessi, þetta sem vorum að slá inn. Og þá fór þetta búið. Þannig að með þessu þá tel ég að ég sé búin að setja upp svona klasa sem að hefur svona í rauninni flest þessi standardföll sem við hugsanlega viljum setja inn þegar við búum til klasan, þegar við skilgreinum klasan. Og hérna, og hugsanlega vil ég ekki tafa svona mörg föll, við sem bara þegar við hönnum klasan eða ákveðum hvað viljum geta gert, þá brákuðum við, hvað viljum við leyfa notandunum að gera, hvernig viðmóti við þennan klasa og þá setjum við inn þessi föll eftir því. Hugsanlega gætum við bara hent öllum þessum föllum út hérna og það bara að lesa og birta, það bara það sem við viljum að notandi geta gert, hugsanlega. Hugsanlega vil ég ekki að hann sé að geta slegið allt inn í einu, hann vil ég bara geta breytt íbúafjöldanum eða eitthvað, þá bara gef ég aðganga slíku falli og svo framvegis. Hugsanlega myndi ég vilja að þegar hann að búa til tilvík á landinu að þá getur hann gert það einhvern veginn öðruvísi heldur en að hafa bara þessa tvo smiði þá býr bara til einhvern veginn öðruvísi smiði en aðalatriði þetta það sem undir þessum public liðum það bara í rauninni hvað að segja, matseðillinn fyrir notandan, hvað hann getur gert hvað aðgerður hann yfir aðgangað hugsanlega hefði ég vilja að notandinn hér þetta sett inn að notandinn eða meinfalli getur ekki kallað þetta falli mitt í þéttbýli af því það private. Ef ég vil að meinfalli geti kallað á þéttbýli, þá bara færi yfirlýsinguna hérna undir public hlutan, þá getur hann notað. Spurningar þetta? Vistu ykkur þetta alveg skýrt? Ok, þá var það bara næsta dæmi. Hérna, og hérna ætlum ég að vinna með hérna landklass fylki. Opna það dæmi. Það er hér væntanlega. Sko, hér hef ég rauninni ekki breytt neinu hvað varðar klasan land. Við erum bara, ég bara notað á öðruvísi hátt. Nei, ég ætla að hoppa bara yfir þetta sem við verið að skoða föllin og það allt. Hérna kemur, það er bara, það sem nýtt, það þá bara meinfallið hérna. Nú, það sem við tölum þegar við bjögum til fylki, þá segir ok, ég get búið til fylki af til dæmis 500 integertölnum eða ég get búið til fylki af 200 doppeltölnum eða við getum búið til fylki af einhverju öðru sem sagt, og þegar við búum til fylkið, þá setjum við bara upp tægið á fylkinu og nafni á fylkinu og hversu stórt fylki á að vera. Nú, við getum alveg búið til fylki þar sem hvert stak í fylkinu tilvik af klasa. Eins og hér. Hér segi ég eitthvað, býja til einhvern konstant sem við fjöldu og hann hefur 5. Svo segi ég, ok, hér ég búið til fylkið sem heitir Norðurlönd og þá fylkið með 5 stökum af því að fjöldu er 5. En hér segi ég við, hver stak í fylkinu á taginu land? Það að segja, við erum að búa til fylkið af 5 löndum, en hvert land hefur þessu 4 einleika? Það að segja, íbúafjöldin stærðina nafni og heimsóluna. Og svo segðum við,
Við getum notað stak í fylki nákvæmlega eins og við erum að nota stak af sama grunntagi, sem sagt grunntagi fylkisins. Eina sem breytist bara það að nafni á stakinu nafni á fylkinu og svo númeri á stakinu inn í fylkinu. Þannig að hér til dæmis Norðurlönd 0, ja, þetta stak númer 0 í fylkinu Norðurlönd, eða ekki? Og stak númer 0 í fylkinu Norðurlönd eitthvað land, það af taginu land, þannig að ég get notað þetta stak nákvæmlega eins og ég að nota sagt, tilvika af klassanum land, af því þetta bara tilvika af klassanum land. En hér geti ég til dæmis sett þá Norðurlönd 0.set nafn, ég ræsi klassafallið með þessi að nafn á tilviki sem verum með hér, punktur nafn á fallinu. Og ég þá að kalla nafnið fallið sett sé nafn og seta nafnið sé Ísland. Og hér ég seti inn að stak númer 2 fáið nafnið Danmörk, stak númer 3 fáið nafnið Svíþjóð og svo framvegis. Nú síðan ég hér að gefa mönnum kost á að slá inn hinn gögnin, nema ég nefnti ekki að gera fyrir öll fimm löndin, þannig að ég setti ég ætla að fara frá stak þetta fyrir stak númer 0 og stak númer 1, með þetta minn en 2. Þannig að sem er, þá var ég bara að setja inn gögnin fyrir Ísland og Danmörk. Þannig að hér sé ég svo ok. Sláu einu upplýsingar sett viðkomandi stak, Ísland er fyrst 0 sem þá Ísland og ég sé hérna gett síðan nafn til þess að þetta myndi þá segja að sláu einu upplýsingar já, hvað myndi Norðurlönd 0.síðan nafn gefa? Það ekki Ísland. Þannig að hér myndi segja að sláu einu upplýsingar Ísland og svo segjum við þá, notum lesafallið, segjum Norðurlönd, Ísland.lesa. Þá spyrum reyndar nafni á Íslandi líka því að lesafallið spyrum nafnið, það spyrum allt fermt. Ef við myndum vilja láta þetta bara spyrjum hérna halda nafninu óbreyttu og bara spyrjum stærðina, fjöldan og álfuna, þá bara getum við notað til dæmis settföllin í staðinn. Það þá örlítið flóknara ekki. Ok, hér spyrjum sett allt saman fyrir þessi tvö lönd og svo kemur fyrir út af þessar lykju, skrifa eitthvað íslensk upplýsingar löndin eins og þau eru og þá fer ég skrifa bara þessi tvö lönd út hérna og hér nota ég þá birtafallið fyrir við komum til land. Þannig að ég myndi keyra þetta upp að þá já, hún ennþá, ég ætla að henda þessum texta út hana færi byrjuðu, sem þetta hann bara sína hérna hér ég þetta kannski ágætt að hafa þetta hér þessi land Norðurlönd fjöldi að hérna ég ekki að setja inn einn gögn með það leið og ég bý til þetta fylki. Þannig að hér hún að kalla fimm sinnum á færibrautalausa smiðin, eða ekki? Hann kallar á færibrautalausa smiðin í hvert sinn sem ég býti tilvika klasanum. Þannig er hann að búa til fimm tilvika, eða ekki? Þessin, og inn í færibrautalausa smiðinum, þá sett, hérna var þessi texti, færibrautalausa smiður kyrður. Þessin að koma þetta fimm sinnum hann. En ég ætlaði nú, að því það ekki eðlilegt að hafa inn í smið einhver texta, þetta var bara meira setti þess að menn áttu sig á hvað er skýð, allir henda þess út. Því þetta aftur að keyra. Sláðan upplýsingar Ísland, ég ætla að segja jú, það heitir áfram Ísland. Og eitthvað, 330.000. Sett nú erum við í lesafallinu, Continent, Evrópa. Og þá spyrum næstum Danmörk. Ég nenni ekki að setja bara hérna eitthvað bull. Svona, og þá skrifar hún þetta út. Nú fór hún gegnum líkkinu og skrifa út það sem sló minn. Og þetta í rauninni kannski allt og sumt sem að ég ætla að sýna í þessu dæmi. Sem sagt, við getum búið til fylki þar sem hvert stak í fylkinu tilvika á klasa. Nú, til að nota föllin sem við skilgreinum í klasanum, þá þurfum við alltaf að segja nafn á tilviki, punktu nafn á falli. Ef við segjum þá nafn á fylki og eitthvað ákveði stak í fylkinu, þá það stak tilvika á þessum klasa í þessu tilviki land. Þannig að við getum ræstuð föllin með því að nú þegar við búum til fylkið, að þá hérna
þá hérna fer hún og býr til jafnur stök eins og umræðir.